Koj tsis nqa koj lub ris pem koj los? Thaum yuav nrauj ntse cia li tawm li no thiab. Thaum yus yuav lawv los na, yog yuav lawv los tam no lawv kom yus tawm. Pais mas koj caum yus txiv mus na. Tsis ua nab mus nkaus qab. Ntxoov, kuv hais mas, lub tuj mov no mas plawb rau qhov no ces kuv muab noj rau kuv sawv tsis tau ob hnub ces tus me nyuam ntxhais no teb lub tuj mov kuv noj. Ces tuaj tom qab ces lawv yuav ntau ntau dua pais ua zog no ces pais ua zog na ces kuv sawv los ces lub tais tawm tas ces poj niam tab tom los tau tsev ntawd no poj niam hais saib kuv tsis pom. Ces poj niam thiaj khiav kiag lawm na, ces poj niam khiav ces yog poj niam mus hais ces yog ntawd ces noj tsis pom kiag lawm. Nws cas los ua, nws cas los ua, cas thiab, no nyiam los kuv nkawd ua tais tawg ces kuv tsis pom. Lub tib lub tais xwb na, lub tais mas yog thwb tais, thwb ntawd na. Cov tais mas yog, lub tais mas yog thwb no kiag. Lub tais mas yog lub no thwb no kiag. Khiab, khiab. Kuv tsis nqa thiab, kuv muaj los kuv muaj, ho siv kuv tsis muaj los kuv siv tsis ua cas. Kuv niam txiv ces yog tib lub tais xwb tu siab kiag li lawm. Ib sij huam kawg zoo li no lawm, koj tsis nqa pais tsis tau ib ob hnub zoo siab mam rov qab los sib yuav. Li ntawd xwb na, tham li ntawd. Koj niam, koj txiv thaj hu koj niam, yog hu ces yog hu koj niam lub os, ces no. Tsis muab koj txiv nqa mus, muab koj txiv nqa mus koj mam li, koj txiv hu los rau lub no los nej mam tham. thiab koj txiv mus koj txiv khwv tau, tau kuj tsis cia li. Kuv hais, kuv hais tu los cov no yeej tsis npaum yus tu yus cov na, txawm zoo thiab phem los yeej yus cov. Koj muab ntaus tas ib chim li koj ua txiv, tab sis mas tib lub tais xwb ho yog tias no tias ntau tau. Kuv tsis yuav li, kuv yeej tsis muaj ib phav ib puas nyiaj li, kuv tseem mus luaj teb pom nyob hauv thiab. Muab tau tsawg, muab tau tsawg npaum no, hais yeej tsis yuav li na. Ntxhais koj txiv tsis yuav thiab. Koj txiv laib xwb. Koj cia ne, koj cia kuv tsis nqa thiab. Tsis muab tsawg xwb mas. Tias qhov no nqa mus thiaj tau nyiaj yuav, koj yuav yuav no tau nyiaj siv rau kuv, nqa kiag mus thiaj tau hu rau me nyuam, thiaj tau hu rau poj niam me nyuam. Hnub no xav zoo tias ua nws txiv yau xwb, nws muab rau yus los nco ntsoov tias phem phem los qhov no nws muab rau coj mus saib seb yus puas nco nws ntau seb. Ces txiv ob peb hnub, koj saib ob peb hnub tso, yog tsis yog tias yuav tsis yuav lawm mas nqa rov qab los na. Ob peb hnub kom yus khwv tau no mas yus nqa rov qab los. Koj txiv tsis nqa, koj niam, koj niam yuav, koj txiv yeej ntshaw koj niam cia tug tiag. Peb tub ntxawg, peb tub ntxawg. Koj tsis muaj txiv li tiag, hnub no koj tsis muaj txiv li na. Koj yuav mus ua los me nyuam zov tej, yuav mus zov taij tej qhov rooj na. Khiab, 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 khiab. Los tsev. Khi dw no mog. Khi dw mas no yuav tau yus hav nyoos tiag tiag lauj. Twb hais tias peb pov tseg ces yuav tau yus hav nyoos. Mas no txiv pais ces tsis muaj neeg mus ntaus qav thiab ces twb tsis muaj qav nyoos ntsws thiab na mog. Qhov kua na. Tsis caum koj phob mus na, koj phob mus tag ces caum kiag koj phob mus. Koj txiv nyob ze ces yuav nyob nyaj nyob ua peb ntug xeev khuam thiab xwb, yuav dhau coj phaj dhau thiab na mog. Qhov kua na. Koj phob mus rau koj yau lawv tod ua, vaj tug kev koj phob mus tau tej. Koj mus nyob ib qho tsis paub nyob Mus ua teb los kuv tsis pub koj ua, kuv pais ua teb los kuv twb cia koj nyob. Peb cov me txiv tub nyob ua ke no. Mas tsis muaj txiv, muaj txiv tiag tiag, loj los, tus lawm ces lawv tsis hlub li ho kuv hais qhov lawm ces lawv mus ua niam laib tiav ces lawv tsis hlub tej me nyuam na. Peb yog tias nyob tau los nyob, nyob tsis tau los nyob tsis tau lawm ces koj rov tos li. Tej tsev tej niag tej teb mas yeej pais los nws yeej tsis laib, tsis pais los tsis laib. Tej vaj tej tsev no los yog kuv mus los kuv yeej tsis laib, kuv ntxhais mus los ntxhais tos, me nyuam laib. Tej tsev no ces yog ib tso me nyuam phab thab me nyuam tso tsis laib. Lub qhov kij ko ces nyob nws koj seb tawm nkawd tuaj ces nkawd tuaj nqa mus. Xav hnub puas rov qab los na yawg lawm. Muaj li cas no ces rov qab sib qhia lawm los. Muaj cas sib qhia lawm. Nyob ke lam nyob nyob no xwb os, mus ib tug lawm ho nco thiab os yog. Nrauj tiag tiag hos, yuav lam yog nrauj dag na. Pais tiag tiag hos, nej cov poj niam nrauj peb txiv neej peb niam mus tsis tau na. Tiag, peb nrauj tus tod, nrauj tag nrho xwb ces yog ua dab tsi, ua tib lub cav no muab nrauj xwb ces mus qhov no xwb ces los lawm na yog. Nrhiav ces nrhiav tom sim no xwb tsis muaj cai los nrhiav. Lub a nu ve nyob twg khaws lub a nu ve pais thiab. Tsis lub a nu ve nyuaj thiab. Lees ntau. Nyob zoo nws sib nrauj lawm hais rau hnub twg. Nyob zoo ib tsob sib nrauj koj quaj hnub dua cas hnub no nyob zoo nws sib nrauj koj quaj hnub dua. Los los mas. Hais tsis xav tias koj mus ua laj leeb xwb. Yog 15 hnub, yog 15 hnub rau 20 hnub yog tsis tau tsis los li na. Peb mam ntsia niam ntxhais kom niam ntxhais hais lus zoo zoo kom leej twg tias leej twg tsis tau paub na. Peb ces ntawm koj lam tuav yus los thuav ib tug niag ntoo, yus los ob hlis yus mus txog niag ntoo ntawd ces tsum thiab mas. Tsis Pom ntawm koj mas pais pais twb tsis txheej twb rov los los. Tab sis muab koj lub siab mus hlub kuv seb. Kuv laj yawg txiv os. Cov lub nej mas mus los koj yus mus los twb yus tsis laj me nyuam ne, es koj mus koj yuav cas na yom? Tsis nyob tsis ua tsw yam tsis mus thiab mas niam. Mus yog nug me nyuam lawm.